Ó zuanon, kiyamotor maçor din samainno jinícolla ziyane talakore kobul nogoré, endilla ekkán jinícore icu banaiyóre aññí dóne mukottún talak bair gorí duniyar casti deháiyo deháiyo, nizor bibire talak donor fore fotowa loiyóre duñra duñri goró, abar nazaiz torika loi talak no fore hoiyóre zibon haçaito laiggó. Somazor manúcor samne beizzoti ói giyói goi. Íba talak diye maiyafua loiyóre zibon haçar en hoi onottún corom uthá forer, onor sokor faní zorer, nak diyóre cín zorer de zorer. Duniyar ocanti one zaher, one buk goron de goron, ahérator moidanor mazé yó Allah taala onore zalem ólor hátarot tiya goráibo, nauzubillah. Ehótolla aññí dónor góror bútore ze maiyafua bou boniyóre aiccé ma, ocanti no óiyo, ferecani no óiyo, one sobor goríba, dóijjo dóriba, onor somporke Allah hoto boro faidamon hotá hoiyé só. Ó morotfuain, samainno hárafi dekíyore one talakor mikká no zaiyo, one deikkó de ekkán háraf, e maiyafua fuañitte uçíyore tahajjudor nomaz fori, e dui sók diyóre sokor faní félai de endilla óit fare, subhanallah. Edde háttú háraf dehá giyé, maiyafuallar asara háraf dehá giyé, zoban derazi dehá giyé, ekkán hone ekkán háraf dehá giyé, mere muhtarom dustó buzurgó, samainno háraf dekíyore maiyafuare talak no diyo. E maiyafua ziba tuáñr longi dudiyé, tuáñr jubba dudiyé, tuáñr fagari dudiyé, tuáñr cart dudiyé, tuáñr fent dudiyé, ze maiyafua tuáñr sendal musi diyé, ze maiyafua tuáñr loire 1 bosór zibon no, 10 bosór, 15 bosór no, emon manúcor itihas pitibir zominor modde dehá za, ze manúic nizor bibire talak diyé de 60 bosór foijjonto boyos ói giyói. Taile buzá za, 60 bosór foijjonto zibare tuñí thengor sáta banai rakkíla, ziba tuáñr gór musa foillé tuáñr bibiye mucce, sular mazé oin dóra foillé tuáñr bibiye dóraye, hoór dúa foillé tuáñr bibiye hoór dúiye. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, tuáñr bibi tuáñr hoór dúannan foros no accíl, tuáñr bibi tuáñr sendal uzu gorí dónnan foros no accíl, tuáñr bibi tuáñr sular mazé oin dóronnan foros no accíl, tuáñr bibi tuáñr góror mazé tuáñr maa de babare rañdí hábon honó daitto no accíl, tuáñr bái boinaindor hoór dúiyon honó zimma no accíl. Ze maiyafua zimma no tákonor foreyó 1 bosór no, 10 bosór, 15 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 15 bosór, 50 bosór, 60 bosór foijjonto ze bibi onor góror mazé gulami goró fán, goróni goró fán, goróni gorí giyé, aziya samainno hotár maiddom diyóre, e maiyafuallai zoban diyóre tui talak keéngorí ufahar dila, nauzubillah. Otoco e talakor bútore emon cobdo, emon cokti golai diye Allah taala, ze talak diyóre e maiyafuar sók diyóre ór horot faní bair gorá za, e maiyafuar nak diyóre cíyon bair gorá za, ze maiyafuar mon báñgi zagói, dil báñgi zagói, dilor mazé ocanti zagar, endilla talak diyóre maiyafuar samainno hosur yíanore aññí dóne icu no banaiyum. E maiyafuar kissú dahá zadde óile sobor goríba, dóijjo dóriba. Allah taala e soboror binimoy jongolor bak foijjonto, zoura saf foijjonto Allah taala one camir etteba goráiya banai dibo. Subhanallah. Bouwor hocto, maze maze sobor goríba, dóijjo dóriba, onor fuzzíyain dóri ke sai. One zette tin talak diyóre maiyafuare gólottún alada goríba, onor bibi besahara bonibo, zenar doroza kúlibo, rasta rasta nilamor rasta, onor gañçar duar óite loiyóre maiyafuar sokane zeddur deke eddur nilamor maze ibar cehara uçí zaibo. Ó musolman, ziba onor loiyóre 60 bosór foijjonto zibon haçaiye, e songinire one nilamor thalot keéngorí tuliba? Ek din, ek rait onor canti diyé de, ek rait onor bukor maze cantir sáte gúm giyé de, e ek raitor cántir hotá one zibon bór forai no faribá. Allah taala eto, Allah taala juggoban banaiyóre onor istirire onor góror maze ufohar hísabe faha diya fathaiye. Samanno dekíyore talak diyo. Allah hoódde, "ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." One dháhattún háraf deikkó, Allaye íbar bútore aró 10 dháhattún bálai dekér, subhanallah. Etolla hoódde, onor górgan zodi bibi cánti táke de óile góror bútore, Allah onor somazore cántir somaz banai dibo, alhamdulillah. Ar zodi onor górot cánti táke, bou añctó tákileyó, sairgó tákileyó, fañsgó tákileyó, sógó tákileyó, íbar cánti nái. Gór zodi ocánti táke, ofisar, dhaktor, injiniyar, doktor, mastor, mufti, muháddis, fulic, BDR, armi, ref, ze honó forzayor manúic, íbar bútore ar cánti nái, gór zodi ocánti táke. Gór ocánti óon mani dhaibitis biyaram. Gór ocánti óon mani ki ze? Dhaibitis biyaram. Dhaibitis biyaram zará óiye ítara hoit faribó. Huzur, onottú no óiye niki? No, alhamdulillah. Allah taala hefazot formok, amin hon. Zará dhaibitis biyaram óiye ítara hon, halas. Ki hoiye de? Halas. Buzí no fari Allah? Há? Halas. Bazaror mazé baki gula bese. Baki gular bútore moza, ki hoó de, mazala asé né náki nái? Engori tuli felaile halas no né? Baki gula cúndor gorí hái no fare riya? Halas. Át dile, engori dile halas, beggún aigiyói. E dhaibitis zaráttu óiye, halas. Gór ocánti náki noó? Bou zamai zodi muhábbot, ezzone arezzonor bálobaca táke de óile, Allar hókum accíl zeilla asé endilla. Burá óile, tuñí báñga óile ki tuáñre félai dit faijjum né? Tuñí añáre neká goijjó, añí tuáñre kobil di hoiyí. Tóile zibon songí moron foijjonto así, kiyór dhaibitis, kensar óile tuáñre saittám no. Endilla nekkar maiyafuain asé né náki nái? E dui ekzon sára bou manúic dhaibitis óiye hoiyóre górottu bou dái de asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor góror bútore zodi ocánti dahá za de óile, onor somaz ocánti, onor femili ocánti, onor elaka ocánti. E hotálla duizonor mazkáne zodi aññí edde zodi والصلح خير, duizonor mazkáne zodi honó kessú dahá za de óile, añáttuno maze maze dahá za, añár bibittúno maze maze dahá za, aññí baáre táki, añár iín añár bibiye no deké. Zodi maiyafuare zodi morotfuar moto pawar dito, maiyafuare zeéngorí nozordari gorí saito laiggó, ei maiyafuaye zodi morotfuare zodi endilla nozordari gorónor zodi takot dito, cúzuk dito, baáre zaiyóre haz gorédde eçé, hozon loiyóre sokor icára di hotá hoór, mobail gorédde eçé, MP hozonor loi hóros gorér, mobailor maddome hozonor loi hotá hoór, iín beggúnor zodi todarokir zimma abar maiyafuare dito, e maiyafuaye tuáñre foóila dinor fore, er fore tar forer din bel gulibar age age, surjo dhufibar age age tuáñre tin talak diyóre zaito. Añára ekzon loi, bibi ekzon loi hotá hoiyí de, añáttu ki no lager? Gom no lager? Hotá añár loi hoibi de, tui arekzon loi hotá hoór. Ek. Ki hoiyé de? Ek. Ar din disturb de ki arek. Ar din disturb de ki arek. Tin diyóre halas, górot zagói. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, bibittún samanno foriman oforad dekí de yíanolla zoban diyóre emon cobdo bair goijjé, ze cobdo diyóre zibonor muhábbot hótom. Maiyafuar sók diyóre sókor faní bair ó. Ó musolmanor morotfuain ól, onek kormostolot zai haz goittó laiggó, draibin goittó laiggó, bazaror mazé bazar goittó laiggó, one endilla boro duanor malik, faikari duanor malik, kesa duanor malik, masor malik, one zeto dhoilla haz goró na keno, górottún bair ónor fore óite loire aññí edde one zeto dhoilla gunar mazé camil ói, maiyafuaye aññí edde onore maiyafuaye ek din no, dusára din talak diyóre górot zaito. Ehónolla añárar bura buri ókkole ekkán hotá hoitó, ó musolmanor maiyafua morotfua, nizor fisóne adarigú arekzonore kúsari du. Nizor fundot adarigú arekzonore ki du? Kúsari du, yián hoó de. Ó musolman, aññí edde onor bútore hodún hósara asé, ikká no saiyóre, bibir ekkán hósarar mikká saiyóre bibire talak didde hotálla. Aññí edde onottún kiyal gorí són sa, aññí ze oforador maddom diyóre añár bibire talak dibolla razi ói giyói, endilla oforad iyattún aró boro boro oforad añár bútore asé né náki nái? En hoiyóre maze maze sula ói zon goi, hoziya dehá zadde óile milamisa ói zon goi, muhabbotor sáñte zibon haçon. Ó musolmanor maiyafua morotfua, yiánor modde Allah taala bóle cami istiri duizonor mazkane bóle háiriyotor faisala goríbo, alhamdulillah. E hotálla mere muhtaram dustó buzurg, one onor bibir musibotor hotá, doro hotá, sokto hotá sóijjo goríba, sobor goríba. Zongolor zanuar bak foijjonto, endilla sáfor bútore bicakto sáp, zoura sáp foijjonto Allah taala aññí edde onor etteba goróiya banai dibo, subhanallah. Yatte faní forar lagiyé. Toóu bouwe hoódde bóle hoóde, ar manúic no fodó né? Fólana omuk mosjidor imam sábottú lougói. Ibáttu faní forálla aiccó dé. Abadi zalem uggúare dháke faní forálla aiccó. Bouwe hoódde. Faní forálla giyé de íba, gañçar duattún mayus ói neillé. Háire afsús, haré dhailám faní forálla. Etodin zibá aññí fissáb bóli táikkilám. Íba to uggúa zalem bóli hoór bouwe hoódde. Añára keéngorí faní forá loiyúm? Gañçar duare tei táikke botol loi. Dehá zadde ki, zibá fissáb mainné, fissáb bagoror suar óiyoré zoura sáp átot loiyóre aiyér. Suá banaiyé dé zoura sáp, garí banaiyé dé bag. Tohón dhor aiyó mare, bage añáre hái félaibo, zoura sáfe hoóñr maribó. Allar woliye formar, "Ó Allar bonda, onor hátor mazé botol dahá zar, ki harone aiccó?" Allar bonda hoódde, "Aññí onor hañsé faní forálla aiccí, kintu onor bibir hálot buzíyoré aññí onor górottún neeliyóre bair ói zargói." Ó Allar bonda, dháke kiyá no aiyór? "Uzur, añáre bage hoóñribo fán lager, bage háibo fán lager, sáfe añáre hoóñribo fán lager, bicakto sáp. E hotálla aññí onottún dure sori zargói." Allar woli fissábe hoódde, "Ó bonda, Allar bonda, bage onore hoóñitto no, sáfe onore hoóñitto no, bage onore kamor dito no, onore dóngco goitto no." Haron ki hoóñitto no né? One ze fissábor etoat goitto laiggó, ze fissábor ekkán asta bálobacá one raikkó, fissáb íba hondilla fissáb hoóit faro né? Ze bage añáre no hoóre, ze bage añáre no hái, ze sáfe añáre kamor no de, bicakto sáfe añáre kamor no de, de haron ki hoóit faro né? Ó musolmanor maiyafua morotfua, añár bibir hálot one buzít faijjó, añár bibir zoban dora zillai, aññí hono hono somoi emon betai betit ói, aññí thencon zukto óire mara zonor hañsá-hañsí zaiyóre foóñsi zai goi. Tarfore añár bibir zoban hóraf, añár bibir hásolot hóraf dekonor foreyó, aññí honodin añár bibire uldha hotá firai no di, aññí sobor gorí, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Allah taala muttaki ókkolor forisoi dite zaiyóre Kurane Kerimor modde formar, jonnot Allah taala muttaki ókkololla sazai raikké buli hoór. Muttaki ókkolor kisim ókkolor bútore ek kisim zara guccá uçíle guccáre hái felai zane, guccáre gili felai zane, guccáre gili feladde óile, sabai feladde óile, Allah taala endilla manúic ínolla bóle Allah jonnotor bebosta raikké, subhanallah. Táile mere muhtarom dustó buzurgó, Allar woliye formadde, aññí aziya eto boro cán cókot óiyore bagor fíçor uore suar óit faijjí de kiyólla hoóit faro né? Zoura sáfore laçí banai faijjí de kiyólla hoóit faro né? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar woliye zuab dedde, añár bibi añáre galali goilleyó aññí uldha zuab no di de hotálla, aññí uldha hotá firai no di de hotálla, añár bibir birodita no gorí, añár bibir akol bari de hotálla, no buzedde falla zibare aññí zibon songi banai, aññí muk diyóre songini yián háritam no. Jonnotor bútore ze bibi añár loi 10 bosór gúm zaiye, 15 bosór gúm zaiye, 30 bosór, 40 bosór foijjonto gúm giyé, e bibir muhábbot yiánore añí hótom goittám no. Añí zodi hótom gorí de óile, añár bibi zenar gunar mazé cámil óibo, naformanir gunar mazé cámil óibo, somazor beggúnor bibi boni zanibo, endilla zenar hátaror mazé tiyai zaibo. E hotálla ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم ببيته. رواه الترمذي. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت بعلها قيل لها: ادخلي الجنة من أبواب الجنة شئت. رواه الطبراني. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. Muhabbotor sáte durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hadirin, kabile ehtaram hazrot ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordanocin ma boináin ókkol, etukkún foijjonto Añárar Hozrotul Allama Al Háfez Cófiul Alom Al Azizi sáheb damat barakatuhumul aliya, onáráre kúb cúndor gorí maa babar waz goijjé. Hoito lomba cómoi kúb muhábbotor sáte onáráre buzáibar cúzuk óiye. Ahwal onuzai aññí dekídde onárar cámne aññí úzure zetukkún táikki etukkún tákibar cúzuk no dekír. Zehétu mukhayyamator bútore, kemfor bútore asón, oboicói er bútore ze siyasi mohodoyor sórkar asé, oboicói sórkaror hotá, fulicor hotá onárattún mainmonto gorí solon foribó. Toh macállah, bohú lamba cómoi diyé, alhamdulillah. Hoito añárar awazor harone fulic kemfor modde awazó zait fare, tarár gúmor proyozon asé. Sára din, sára rat diuthi gore, mehénnot gore, oboicói fulicore, oboicói siyasir hókum onuzai tará ze cómoi nirdárito nitimala gorí de, oboicói añárattún ei cómoire añárattún kodor gora foribó, incáallah. Allaye zeddúr cámne zaibar cúzuk de, 20 minit ók, adá gónta ók, añára Kuran edde hádisor hotáre muhábbotor sáte fúni faijjum de, incáallah. Uzuror hotá behamikká hoór mani, awazó behamikká aiccé de éilla buzíban diri. Buzá aiccé né ze? Há. Bad baki añárar moksód óilde Kuran edde hádisor hotá ek cóbdo hoileyó, dui cóbdo hoileyó, amolor niyote fúnon, yián óilde añárar moksód. Amolor niyote fúnidde óile, amol goríbar cúzuk ódde óile, morhúm Abdul Malik sáheb rohmotulláhi alai, tar foribaror fokkóttun ze waz fora kayem goijjé, ei waz forar binimoy hoito Allah taala tar koborore Allah taala behéstor bagan banait fare, incáallah. Ze cómosto musolmanor maiyafua morotfua duniyar zominottún imanor sáte mrittuboron goríbo, íbar zoto boro oforad tákok na keno, mrittur cómoi zodi kolima nosib ói zodi mrittu ói, hoito Allah taala ei kolimaye toiyibar zikiror maddome, kolimaye toiyibar cíkriti zoban di bair ónor maddome Allah zindigir gunáre maf gorí félai fare, alhamdulillah. Sei hísabe ze hono musolman mara giyé, añára fottíke zehénot raikkúm de Allah, íbar hon amolor harone one íbare muhábbotor nozore saiyó, añára hoói no fari. Hoito íbar to accíl de erimma amol añár bútore nai, eén óit fare. Sei hísabe ei aziyar waz fora zeno morhúm Abdul Malik sáheb rohmotulláhi alair isale sóab hísabe Allah zeno tar koborore jonnotor bagan bananor ekkán mustahik banai fán, Allah taala toufik nosib formok, amin hoón. Uzure maa babor hotá hoiyé de onuzai añára maa babor formanbordari hédmot gorí faijjum né, incáallah? Maa babor hédmot goijjé, ózo goijjé, umra goijjé, tobligi gore, mosjid modrasa bañdí de, no gore de hono ham nai, kintu górot zaile cúdu bou loi hoziya de. Manúic íbar cánti ar hono zagat asé? Maa babor loi kúb bála bebohár, macállah. Maa babor muúntu zaile ekbare isa masor les furai di hái no fare. Kintu bour muúntu zaile bet kaçar moto ói zagói, guza kaçar moto ói zagói. Tóile ze cami istirir mazkáne susomporko, bála somporko zodi no táke de óile, cúdu íbar gór cánti nai de, tá no, bóle de íbar somazo cánti nai, íbar elakayo cánti nai, íbar mon cánti nai de nai, íbar moot foijjonto zodi zamai ebong bour mazkáne zodi hono ekkán diyore sula no gore de óile, mili no zagói de óile, gór yíanore ek bote ono hoito saile, gór yíanor mazé sob somoi agun zole, en hoó zaibo. Góror cánti beggún cánti no de. Manúic ham gorédde íba zóror mazé bizer, oinor mazé furer. Hoto dhoilla ocánti. Góror bútore zeéñtte giyé, bouwe zeéñtte faní furai aní diyé, gusól goríbolla longí zeéñtte aní diyé, fáikka zeéñtte subi diyé, baár kúle maincór fiça háiye ocánti accíl, ín beggún ek kumottot bouwor hédmotor mikká sai beggún dur ói giyé, subhánallah. Haron Allah taala istiri zibá asé, bou zibá asé, íbare añárar Hozrotul Allama Muháddis Rohmatullah Kousar Nizami sáheb rohmatullahi alai, Fotiya madrasar bohú boro muháddis sáheb, bohú boro muháddis sáheb, Aminus Sunduk, Fotiya madrasar dirgodin foijjonto házanar sabi uzuror átot accíl, eto boro uggwá amanotdar muháddis. Íba kelasot boile hoitó, bólte Allah bibire cítkale gorom isi ar gorome cítor isi, thánda esi, Allah taala nizor bibir bútore dui dhoilla esir zuggota golai diyére Allah taala bouwore toiyar goijjé, subhanallah. Gorom lagile añára ki sári di? Esi. Ar cítkale abar bibinno rastro zará bromon goijjó, bibinno decót dahá za, gorom hale zendilla thánda faibolla esi sári de, abar ki hoó de, cítkale cíte manúic ibáre norom gorí no fare fán, goromor báf aiyé fán, abar goromor esi yó asé. Taile mere muhtarom dustó buzurgó, góror modde ze maiyafua aññí dónor góror modde mar cúndoijja bad diyóre, babar muhábbotor rasta bad diyóre, ekana gucthír muhábbotor rasta beggún bad diyóre ze maiyafua óne ekzonor cúndoijja, personally muhábbot baraiyóre ónor góror mazé aiccé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala e bibi íbar bútore dui dhoilla esire kontrol gorónor zuggota zugai diye, alhamdulillah. Taile e bibiye saile cámir mukóttun áñci fuçáit fare, abar bibi saile cámir mukóttun hañdaniyo fuçáit fare. Bibi saile cámir ceháraganore ujjol banait fare, cúndor banait fare. Abar bibi saile cámir cehárar modde agun dóijje fán lal banait fare. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, zar gór cánto, gór cánti, góror bútore golile jonnotor duniyabi baganot goille fán lage. Ó musolmanor maiyafua morotfua, góror bútore háito tákileyó no tákileyó, tar bibir ador muhábbotor harone Allah taala cámir kofalor modde zoto dukko asé, somosto dukkore Allah sorai de. E hotálla mere muhtarom dustó buzurgó, ar bicoy óilde cámi istirir mazkane bálobacá, muhábbot keéne foida óibo? Cámi kibábe tar istirir hók adai goríbo, istiri kibábe tar cámir hók adai goríbo? Abar hono hono góror modde ze maiyafua góror mazé bou banai ainné, afon ma sára, baba sára, ór órire somman no goitté no goitté, ór óri dunuzonoré théngor sáta banai raké, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin ól, ónor bibiye ónor ma de baba dunuzonoré muhábbot gorón no gorón ónor hátor bútore. Ó bibi, ónor cámiye ónore muhábbot gorón no gorón óne bibir hátor muçor bútore. Ó cámi, ónor bibi ónore muhábbot gorón no gorón óne cámir hátor muçor bútore. Cámi zodi tar istirire zodi muhábbot goré de óile, bálobacár nozore táka de óile, e bibir zedún muhábbotor torika asé, somosto muhábbotor rasta tuñí cámilla buliyóre kúli dibo, subhanallah. Abar zodi ze maiyafua nizor cámire zibonor ekebare céc foijjonto zibare musaferolla songi banaibo, aziya de neka kobul goillám, azi óite loiyóre añár moron foijjonto Allah zodi añár tokdiror modde dusra cámi no leke de óile, añár cámi zodi ziyata táke de óile, ai Allah, añár cámi azi óite loiyóre moron foijjonto añár zimmadar boni giyé, subhanallah. Ze maiyafuar zobanottún, zehenottún nizor cámire woli banonor hotá, zimmadar banonor hotá, zibonor céc musaferor rasta mout foijjonto ze istiriye cámire endilla woli banai loibo, sofor songi banai loibo, ó musolmanor maiyafua, ónor muhábbot ónor cámir bútore Allah kamel bábe dhukai dibo, alhamdulillah. Tahále aññí edde buzit farir de, zamai bouwore izzot gorónor mosala zamair hátor bútore, bouwe zamair izzot gorónor mosala bouwor hátor bútore. Ó musolmanor zubok ól, Óne ze maiyafuare biya goijjó, e maiyafuaye ónor maa de babare izzot gorónor mosala yó ónor hátor bútore. Ónor bálobacá fadde óile bouwe ónore muhábbot goríbo. Ónor bálobacá fadde óile ónor bibiye ónor maa baba dunúzonore maa de babar moto muhábbot goríbo. Subhánallah. Ehótolla Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, zamai bouwor dormiyanor modde emon muhábbot Allah taala foida goijjé, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zuwan hále zetodin foijjonto cáhawotor than tákibo, bálobacar than tákibo, Allah taala e cáhawotor binimoy, e cohobacor binimoy Allah taala bou de zamair dormiyanor modde Allah emon muhábbot foida gorí de, pitibir hono manúce than diyóre suzonor suzuk nai, than diyóre sironor, alada goronor hono suzuk nai. Dou diyóre háille foijjonto bálobaca yián sira no za. Subhánallah. Yiánor proman beci dure no. Goto háliya dui din, tin din age Facebookor modde emon ekkán video aiyé de ónor nozoror modde bar bar forer. Ek ofis adalotor bútore bisarok ókkol beggún boiça asé. Maiyafua de morotfuar duizonor mazkanor muhábbot yiánore zuda goríbolla sar. Maiyafuar fokkottún sar, morotfuar fokkottún sar. Maiyafuar fokkor gine maiyafuaindóre thane, ar morotfuar fokko maa baf zun asé une morotfuare thaner. Saçor endilla foketor bútore hát dhukai de than dile sira no za. Abar maye dóriyóre dunúzonore hát dóri sesai sesai ofisottún bair gorí giyé. Tarfore cami istiri ebabe zorai dóri giyé de, pitibir hono manúce tarare alada goronor hono takot dehá no zar. Subhánallah. Emon muhábbot, ze muhábbot pitibir hono manúce alada goittó sar de óile alada gorí no fare. Allah taala e duizonor mazkane emon muhábbot foida gorí de. Ei muhábbot zodi moron foijjonto kayem táke, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar diya muhábbot yián zodi halali babe bebohar gorí, ekzone arekzonor hók adai gorí zodi muhábbotore kayem raké de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zedine tuloire neka goillám, kobiltu, añí kobul goillám, kobul goijjí hoiyó, edine tuloire tuáñra dunúzonore Allah taala jonnotor sartifiket hátot di félaiye. Subhánallah. Haron hadisor modde asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, Hazrot Abdur Rohman bin Auf rodiyallahu taala anhu boyan formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi formar, sairgán zodi amol zodi hono maiyafuar bútore fa za de óile, hadisor modde boyan formar, jonnotor ancthowan doroza, ancthowan doroza beggúnottún ói maiyafuare dhak diyóre jonnotot golanor bebosta goríbo. Subhánallah. Ó fordanocin maa boináin ól, óne cánti óile ónor gór cánti, ónor cami cánti, ónor fuain cánti, ónor hór hóri cánti tákibo, ónor attiyo sozon cánti tákibo, geram cánti tákibo, somaz cánti tákibo. Óne zodi ekzon zodi ocánti ón de óile, fura somazor manúic beggún ocánti gorónolla buliyóre zuggota aibó. Hono ofisaror zodi mon zodi cánto no táke de óile, hono lidaror zodi mon cánti no táke de óile bibir harone, tóile ze lidare fura somazore forisalona gorer, fura eriyare forisalona gorer, e fura eriyar modde agun dóijje fán no óibo né? Lidar zodi ocánti táke de óile, tóile fura somaz ocántir moto. Ar lidaror zodi mon cánto táke de óile, zimmadaror mon cánto táke de óile, foriskar táke de óile, fura somazor manúic beggúnor mon cántor moto. Subhánallah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formar, sairgán amol zodi hono maiyafuar bútore fa za de óile, ó fordanocin maa boináin ól, Allaye ónor bútore zamai cánti gorí tákonor takot golai diye, zamai ocántit tákonor takot ónor bútore golai diye. Óne saile góror agun zolabait fariba, óne saile góror bútore AC sári di thánda batac hábait fariba, óne saile thándar obostár modde thándare barai diyóre ónor camire óne thaifidor maincór moto biyaraimma sristi gorit faribá, biyaraimma banait faribá. One sailé goromor mazé goromor AC sári diyóre, agunor thal zalai diyóre, onor cámire yó agunor moto banait faribá. Ehótolla, ó ma, onore lokko goríyore Allar nobi hadisor modde formar, المرأة إذا صلت خمسها. Ze maye fañs wokto nomaz thík moto adai goríbo, ó fordanocin ma boináin ól, e sairgán amolor binimoye aññí edde onore cúza hotá hoói de no, ekebare jonnotor añcthowan dorozaye onore dhakibo hoói, subhanallah. Ziyánottú mone hoó, yíanottún goli faronor hotá aiccé. Mufassirine keram ókkole tofsir goron, ó musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor óilde, إذا صلت خمسها. Fañs wokto nomaz zodi hono aññí edde onor ma edde boine foredde óile, bibiye foredde óile, dui nomboror modde, ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde zotodin foijjonto one ziyata tákiba, totodin foijjonto zodi one duniyar zominor modde, dusra nombor zodi one onor endilla fañs wokto nomaz foronor fore bosore ekbar, 12 macor maze ek mac, وصامت شهرها. Onore 12 macor maze ek mac Allah taala ruza foroz gore de. Onor córil zodi foriskar táke de óile, one zodi ek mac ruzare kamel bábe sóhi torika loiyore rakón de óile, tin nomboror modde Allar nobi formar, وحفظت فرجها. Onore ze ekkán Allah taala ekkán forda wala zaga diye, forda cámir hók yián one hefazot goríban. Onor cámi sára onor corom zagare pitibir hono manúcor sáñte bebohár no goró. Tin nomboror modde aññí edde onore, ó fordanocin ma boináin ól, onore ekkán zamair amanot diye, e amanotor one héyanot no goró, hefazot goijjó de óile. Sair nomboror modde, ó musolmanor maiyafua morotfua, وأطاعت بعلها. Onor cámir zodi one etoat goijjó de óile, uggwá hotá óilde onor cámir one amanotor héyanot no goró, hefazot goijjó. Dui nomboror modde one cámir one order maniyore zibon háraiyó, onor cámir hotá onuzayi zibon háraiyó, onor cámir hédmot goríyore zibon háraiyó, cámir naformani no goró. E sairgán amol zodi, ó ma, onor bútore fa za de óile, Allar nobi formar, قيل لها, e maiyafua íbar befare hoó giyé, ادخلي الجنة. Ó maiyafua, kiyamotor maçor dine maiyafua íbare hoó zaibo de, one jonnotor añcthowan dorozattún, ziyánottún mone hoó, yíanottún one jonnotor bútore soli zo, subhanallah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, tinnán sairgán sóço sóço amol, ziín aññí edde onottún amol goitté hono dóronor hoctó nái, fordanocin ma boináin ól. E sairgán amol aññí edde onottún goitté hono dóronor hoctó no óibo. Azan dedde óile, córil bála táke de óile, nomaz san zodi aññí edde one fori loidde óile, 6 mac, ek bosóror modde 12 macor matár maze ekkán mac one fak fobitro tákon de óile, ruza aññí edde onor ma edde boinore ruza rakíbolla hoó no fore. Ekebare foros ruzar foreyó nofol ruza tákileyó kamel nofol ruza raké de inor nam óilde aññí edde onor ma edde boin. Endilla sairgán amol aññí edde one asanir sáñte gorídde óile, inor bodolar maze neemot bodol hísabe aññí edde onore Allah taala jonnotor añcthowan dorozattún dhaha badde óile, ó ma, aññí edde onore Allah taala ekka ekka izzot gorí, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekka ekka izzot gorí hotá hoiye náki beci izzot gorí hotá hoiye? Ehón mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzayi, aññí edde one maiyafuare góror maze maiyafua táke de óile maiyafuare cámir hédmotor hotá hoiye. Añárar ma boináin ókkol góror bútore tákiyore proshno uçíbo, zamai zodi háraf ódde óile, ó Allar banda, zamair bútore zodi hásolot háraf dehá zadde óile, e zamair befare Allah taala hono hotá no hoóne? En zodi hoi one proshno goron, Allar Kurane juab der, وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ó musolmanor morotfuain ól, ze maiyafua onor góror mazé attiyo sozonor muhábbot beggún bad diyóre, onor muhábbotore personal banaiyóre, onor góror mazé uçíyóre aigiyé, onor góror modde somosto beggún sári diyóre aigiyé, e maiyafua íbar bútore zodi onottún honó ekkán háraf haz dehá zadde óile, Allah hoódde, dostur mutabek ítarar loiyóre muamalat muacarat goríba, zibon haçaiba. Íbar bútore zodi honó naposondo onottún jinis dehá zadde óile, Allah hoódde, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. One deikkó de onor bibittu ekkán hásolot háraf dehá zar, kintu Allah taala onor ekkán hásolot háraf deikkó de yián thík asé, kintu íbar bútore Allah taala aró hoyek dhákattún íbar bútore Allah taala jonnoti gun foida gorí diyé, subhanallah. Ó zuan ól, hás gorí ayator modde ayat dónor mikká icára, aijja ayat dóne bibittún zodi honó ekkán zodi hásolot háraf dekídde óile sijjadar gólai bibire fiçai. Ayat dóne bibittún honó ekkán zoban dorazi dekídde óile bibire muk diyóre tin cóbdo bair goríyóre, tore tin talak, ek talak, dui talak, asmanot tara zedún asé edún talak, 100 talak, 200 talak, en hoiyóre nizor bibire zibon songinittún ayat dóne alada gorí felai. Añár mar hédmot no goré de etolla bibire talak di, añár babar hédmot no goré de etolla bibire talak di, añár báiyaindor hoddúi no de etolla añár bibire añí talak di, añár egana gucthí ókkolore mehemandári no goré de etolla añár bibire añí talak di, añár egana gucthí ókkolor somman los goijjé de etolla, osommanito goijjé de, osomman goijjé de etolla añár bibire añí talak di. Ó zuan ól, kiyamotor maçor din samainno jinísolla ziyáne talakore kobul no goré, endilla ekkán jinísore isu banaiyóre ayat dóne mukottún talak bair gorí duniyar casti deháiyo deháiyo, nizor bibire talak dónor fore fotowa loiyóre duñra duñri goró, abar najaiz torika loi talak no fore hoiyóre zibon haçaito laiggó. Somazor manúcor samne beizzoti ói giyói goi, íba talak diya maiyafuar loiyóre zibon haçar en hoi onottún corom uthá forer, onor sokor faní zorer, nak diyóre ciyón zorer de zorer. Duniyar ocanti one zaher, one buk goron de goron, ahérator moidanor mazé yó Allah taala onore zalem ólor hátarot tiya goráibo, nauzubillah. Ehótolla ayat dónor góror bútore ze maiyafua bou boniyóre aiccé ma, ocanti no óiyo, ferecani no óiyo, one sobor goríba, dóijjo dóriba, onor somporke Allah hoto boro faidamon hotá hoiyé. Ó morotfuain ól, samainno hárafi dekíyore one talakor mikká no zaiyo, one deikkó de ekkán háraf, e maiyafua fuañitte uçíyore tahajjudor nomaz fori, e dui sók diyóre sokor faní felai de endilla óit fare, subhanallah. Edde háttú háraf dehá giyé, maiyafuar larasara háraf dehá giyé, zoban derazi dehá giyé, ekkán honó ekkán háraf dehá giyé, mere muhtarom dustó buzurgó, samainno háraf dekíyore maiyafuare talak no diyo. E maiyafua ziba tuáñr longi dudiyé, tuáñr jubba dudiyé, tuáñr fagari dudiyé, tuáñr cart dudiyé, tuáñr fent dudiyé, ze maiyafua tuáñr sendal musi diyé, ze maiyafua tuáñr loiyóre 1 bosór zibon no, 10 bosór, 15 bosór no, emon manúcor itihas pitibir zominor modde dehá za, ze manúic nizor bibire talak diyé de 60 bosór foijjonto boyos ói giyói. Taile buzá za, 60 bosór foijjonto zibare tuñí thengor sáta banai rakkíla, ziba tuáñr gór musa foillé tuáñr bibiye mucce, sular mazé oin dóra foillé tuáñr bibiye dóraye, hoór dúa foillé tuáñr bibiye hoór dúa. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, tuáñr bibi tuáñr hoór dúannan foros no accíl, tuáñr bibi tuáñr sendal uzu gorí dónnan foros no accíl, tuáñr bibi tuáñr sular mazé oin dóronnan foros no accíl, tuáñr bibi tuáñr góror mazé tuáñr maa de babare rañdí hábon honó daitto no accíl, tuáñr bái boinaindor hoór dúiyon honó zimma no accíl. Ze maiyafua zimma no tákonor hoiyó, 1 bosór no, 10 bosór, 15 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 15 bosór, 50 bosór, 60 bosór foijjonto ze bibi onor góror mazé gulami goró fán, goróni goró fán, goróni gorí giyé. Aziya samainno hotár maiddom diyóre, e maiyafuallá zoban diyóre tui talak keéngorí ufahár dila, nauzubillah. Otoco e talakor bútore emon cobdo, emon cokti golai diye Allah taala, ze talak diyóre e maiyafuar suk diyóre ór horot faní bair gorá za, e maiyafuar nak diyóre cíyon bair gorá za, ze maiyafuar mon báñgi zagói, dil báñgi zagói, dilor mazé ocanti zagói, endilla talak diyóre maiyafuar samainno kosúr yíanoré aññí done isu no banaiyum. E maiyafuar kissú dahá zadde óile sobor goríba, dóijjo dóriba. Allah taala e soboror binimoy zongolor bak foijjonto, zoura sáp foijjonto Allah taala one cámir etteba goráiya banai dibo. Subhanallah. Bouwor hoctó, mazé mazé sobor goríba, dóijjo dóriba, onor fuzzíyain dóri kiyá sai. One zettó tin talak diyóre maiyafuare gólottún alada goríba, onor bibi besahara bonibo, zenar doroza kúlibo, rasta rasta nilamor rasta, onor gáñçar duar óite loiyóre maiyafuar sokane zeddur deké eddur nilamor mazé íbar cehera uçí zaibo. Ó musolman, zibá onor loiyóre 60 bosór foijjonto zibon haçáiye, e songinire one nilamor thalot keéngorí tuliba? Ek din, ek rait onor cánti diyé de, ek rait onor bukor mazé cántir sáñte gúm giyé de, e ek raitor cántir hotá one zibon bór forai no fariba. Allah taala eto, Allah taala juggoban banaiyóre onor istirire onor góror mazé ufohár hísabe hadiya fathaiye. Samainno dekíyore talak diyo. Allah hoódde, "ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." One ek dháhattún háraf deikkó, Allaye íbar bútore aró 10 dháhattún bálai dekér, subhanallah. Etolla hoódde, onor górgan zodi bibi cánti táke de óile góror bútore, Allah onor somazore cántir somaz banai dibo, alhamdulillah. Ar zodi onor górot ocánti táke, bou añctó tákileyó, sairgúa tákileyó, fañsgúa tákileyó, sógúa tákileyó, íbar cánti nái. Gór zodi ocánti táke, ofisar, daktor, injiniyar, doktor, mastor, mufti, muháddis, fulic, BDR, armi, ref, ze honó forzayor manúic, íbar bútore ar cánti nái, gór zodi ocánti táke. Gór ocánti óon mani dhaibetis biyaram. Gór ocánti óon mani ki ze? Dhaibetis biyaram. Dhaibetis biyaram zará óiye ítara hoit faribó. Huzur, onottú no óiye niki? No, alhamdulillah. Allah taala hefazot formok, amin hon. Zará dhaibetis biyaram óiye ítara hon, halas. Ki hoiye de? Halas. Buzí no farí? Há? Halas. Bazaror mazé baki gula bese. Baki gular bútore moza, ki hoó de, mazala asé né náki nái? Engori tuli félaile halas no né? Baki gula cúndor gorí hái no farer yá? Halas. Át dile, engori dile halas, beggún aigiyói. E dhaibetis zaráttu óiye, halas. Gór ocánti náki noó? Bou zamai zodi muhábbot, ezzone arezzonore bálobaca táke de óile, Allar hókum accíl zeilla asé endilla. Burá óile tuñí, báñga óile ki tuáñre félai dit faijjó né? Tuñí añáre neká goijjó, añí tuáñre kobil di hoiyí. Tóile zibon songí moron foijjonto así, kiyór dhaibetis, kensar óile tuáñre saittám no. Endilla nekkar maiyafuain asé né náki nái? E dui ezzon sára bou manúic dhaibetis óiye hoiyóre górottú bou dái de asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor góror bútore zodi ocánti dahá zadde óile, onor somaz ocánti, onor femili ocánti, onor elaka ocánti. Ehótolla duizonor mazkáne zodi aññí done zodi والصلح خير, duizonor mazkáne zodi honó kessú dahá zadde óile, añáttuno mazé mazé dahá za, añár bibittuno mazé mazé dahá za, aññí baáre táki, añár ín añár bibiye no deké. Zodi maiyafuare zodi morotfuar moto pawar dito, maiyafuare zeéngorí nozordari gorí saito laiggó, ei maiyafuaye zodi morotfuare zodi endilla nozordari gorónor zodi takot dito, cúzuk dito, baáre zaiyóre ham gorédde eçé, hozon loiyóre sokor icára di hotá hoór, mobail gorédde eçé, MP hozonor loi hóros gorér, mobailor maiddome hozonor loi hotá hoór, ín beggúnor zodi todarokir zimma abar maiyafuareyó dito, goró, e maiyafuaye tuáñre foóila dinor fore, erfore tar foror din bel gulibar age age, surjo dhufibar age age tuáñre tin talak diyóre zai de ói. Añára ekzon loi, bibi ekzon loi hotá hoiyí de, añáttu ki nolager? Gom nolager? Hotá añár loi hoibi de, tui arekzon loi hotá hoór. Ek. Ki hoiyé de? Ek. Ar din disturb dikké arek. Ar din disturb dikké arek. Tin diyóre halas, górot zagói. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, bibittún samainno foriman oforad dikké de yíanolla zoban diyóre emon cobdo bair goijjé, ze cobdo diyóre zibonor muhábbot hótom. Maiyafuar sók diyóre sókor faní bair ó. Ó musolmanor morotfuain ól, onek kormostolot zai haz goittó laiggó, draibing goittó laiggó, bazaror mazé bazar goittó laiggó, onek endilla boro duanor malik, faikari duanor malik, kesa duanor malik, masor malik, one zeto dhoilla haz goró na keno, górottún bair ónor fore óite loiyóre aññí edde one zeto dhoilla gunar mazé camil ói, maiyafuaye aññí edde onore maiyafuaye ek din no, dusára din talak diyóre górot zai de ói. Ehónolla añárar bura buri ókkole ekkán hotá hoitó, ó musolmanor maiyafua morotfua, nizor fisóne adari gó arekzonore kúsari du. Nizor fúañtot adari gó arekzonore ki du? Kúsari du, yián hoó de. Ó musolman, aññí edde onor bútore hodún hósara asé, ikká no saiyóre, bibir ekkán hósarar mikká saiyóre bibire talak didde hotálla. Aññí edde onottún kiyal gorí sónsa, aññí ze oforador maddóm diyóre añár bibire talak dibolla razi ói giyói, endilla oforad yíattún aró boro boro oforad añár bútore asé né náki nái? En hoiyóre mazé mazé sula ói zon goi, hoziya dehá zadde óile milamicá ói zon goi, muhábbotor sáñte zibon haçon. Ó musolmanor maiyafua morotfua, yíanor modde Allah taala bóle cami istiri duizonor mazkane bóle háiriyotor faisala goríbo, alhamdulillah. Ehónolla mere muhtaram dustó buzurgó, one onor bibir musibotor hotá, doro hotá, sokto hotá sóijjo goríba, sobor goríba. Zongolor zanuar bak foijjonto, endilla cáfor bútore bicakto cáp, zoura cáp foijjonto Allah taala aññí edde onor etteba goróiya banai dibo, subhanallah. Yátte faní forar lagiyé. Toóu bouwe hoódde bóle hoóde, ar manúic no hoóde né? Fólana omuk mosjidor imam sábottú lougói. Ibáttu faní forálla aiccó dé. Abadi zalem uggúare dháke faní forálla aiccó. Bouwe hoódde. Faní forálla giyé de íba gañçar duattún mayus ói neillé. Háire afsús, haré dhailám faní forálla. Etodin zibá aññí fissá bóli táikkilám, íba to uggúa zalem bóli hoór, bouwe hoódde. Ehón aññí keéngorí faní forá loiyúm? Gañçar duare tiyai táikke botol loi. Dehá zadde ki, zibá fissáp mainné, fissáp bagoror suar óiyoré zoura cáp átot loiyóre aiyér. Suá banaiyé dé zoura cáp, garí banaiyé dé bag. Tohón dhor ói giyé mare, bage añáre hái felaibó, zoura cáfe hoór maribó. Allar woliye formar, "Ó Allar banda, onor hátor mazé botol dahá zar, ki harone aiccó?" Allar banda hoódde, "Aññí onor hañsé faní forálla aiccí, kintu onor bibir hálot buzíyoré aññí onor górottún neeliyóre bair ói zargói." Ó Allar banda, dháke kiyá no aiyór? "Uzur, añáre bage hoóñribo fán lager, bage háibo fán lager, cáfe añáre hoóñribo fán lager, bicákto cáp. Ehótolla aññí onottún dure sori zargói." Allar woli fissábe hoódde, "Ó banda, Allar banda, bage onore hoóñitto no, cáfe onore hoóñitto no, bage onore kamor dito no, onore dóngco goitto no. Haron ki hoóñitto no né? One ze fissábor etoat goittó laiggó, ze fissábor ekkán asta bálobacá one raikkó, fissáb íba hondilla fissáb hoóit faro né? Ze bage añáre no hoóre, ze bage añáre no hái, ze cáfe añáre kamor no de, bicákto cáfe añáre kamor no de, de haron ki hoóit faro né? Ó musolmanor maiyafua morotfua, añár bibir hálot one buzít faijjó, añár bibir zoban dóra asíl nái, aññí hono hono cómoi emon betai betit ói, aññí thenchon zukto óire mara zonor hañsahasí zaiyóre foóñsi zai goi. Tarfore añár bibir zoban hóraf, añár bibir hásolot hóraf dekonor foreyó, aññí honodin añár bibire uldha hotá firai nodi, aññí sobor gorí. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Allah taala muttaki ókkolor forisoi dite zaiyóre Kurane Kerimor modde formar, jonnot Allah taala muttaki ókkololla sazai raikké buli hoór. Muttaki ókkolor kisim ókkolor bútore ek kisim zara guccá uçíle guccáre hái felai zane, guccáre gili felai zane. Guccáre gili feladde óile, sabai feladde óile, Allah taala endilla manúic ínolla bóle Allah jonnotor bebosta raikké, subhanallah. Taile mere muhtarom dustó buzurg, Allar woli formadde, aññí aziya eto boro cán cókot óiyore bagor fiçor uore suwar óit faijjí de kiyólla hoit faro né? Zoura sáfore laçí banai faijjí de kiyólla hoit faro né? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar woliye zuab dedde, añár bibi añáre galali goilleyó aññí uldha zuab nodi de hotólla, aññí uldha hotá firai nodi de hotólla, añár bibir birodita nogorí, añár bibir akol bari de hotólla, nobuzé de falla zibar aññí zibon songi banai, aññí muk diyóre songin yián haçitam no. Jonnotor bútore ze bibi añár loi 10 bosór gúm zaiye, 15 bosór gúm zaiye, 30 bosór, 40 bosór foijjonto gúm giyé, e bibir muhábbot yiánore aññí hótom goittam no. Aññí zodi hótom gorí de óile, añár bibi zenar gunar mazé cámil óibo, naformanir gunar mazé cámil óibo, somazor beggúnor bibi boni zanibo, endilla zenar hátaror mazé tiyai zaibo. E hotólla añár bibire aññí talak ditam no, en hoiyóre sobor goijjí de hotólla, Allaye zongolor bagore ar bicakto zoura sáfore aññí Allar bandalla, Allaye bóliyore Allah taala tabedar banai di. E hotólla zoura sáfe añáre kamor no de, bage añáre akromon no gore, subhanallah. Tóile buzít faijjí de, ze maiyafualla zibon songi hísabe zibon haçaito laiggé no né. E maiyafuare hésa no ónor ekka ekka asé náki beci asé ze? Hon asé? Ekka ekka asé náki beci asé? Bout beci asé. E hotólla e maiyafuare zobanottún ekkán cóbdo bair diyanore sóijjo no gorí, sobor no gorí ore telakor mikká no zaiba. Allah hoódde, "ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." Ó banda, one íbattún hoito ekkán hárafi deikto laiggó. Allaye kintu íbar aró hoek dhahattún bálai dekár, onore hédmot goijjé de, bina cárte onor hoóddu diyé de, onor zuta cída gorí diyé de, onor bisána foriskar gorí diyé de, onor loire ek din milon óiye de muhábbotor sáte, hoto dhoilla muhábbotor rasta Allaye ekhlasor niyote dekér. E hotólla hoódde, tui ek dhahattún háraf deikkó, guccá óiyo, íbare naposondo goríyore alada goríbolla cesta goró. Allaye íbar bútore aró bohú dhahattún bálai nosib gorí diye, alhamdulillah. Etolla gór cánti rakíba, sár diba, cúzuk diba, hotát gorí ek talak, dui talak, ek cóbdo tin talak, sijjadar gua, ki hoóde dheñr usa, laçí, ín no deháiyo bobore. Jonnotor bútore eksáte muhábbotor sáte zodi tákibolla mone hoódde óile, onor bibi jonnotor bútore onore zedún húr onore dibo Allah taala, somosto húre inor Allah taala onor bibire sordarni banaibo, subhanallah. Keén cúndor óibo? Jonnoti húr zodi faní hát diyan zeddúr zai eddúr cúndor zodi hátadde óile, jonnotor somosto húr, Allaye zedún húr dibo uggúa morotfuare, jonnoti morotfuare, ín beggúnor cúndoijjo ek dhahattú diliyo, ar onor bibi zibá onor etaat gorí giyé, onor formabardari gorí giyé, ekhlasor niyote hédmot goijjé, muhábbotor sáte zibon haçaiyé mara giyé, jonnotor bútore Allah íbare sordarni banaibo de somosto húre inor, Allah taala ei somosto húre inottún aró Allah bóle dhabol cúndoijjani banaibo, subhanallah. Hoóde añár bou to beci hala accíl huzur, deccir tolar nan accíl keén óibo? Añár bou to suk uggúa hana accíl keén óibo? Añár bou lebe lebe hotá hoito dat báñga accíl, dat dhoóñr accíl keén óibo? Añár bou handul oinno accíl keén óibo? Añár bou leñá leñá áñçaito, Musoni bazarot zaite adá góntattú beci laito, 1 góntattú beci laito. Keén óibo? Mere muhtaram dustó buzurgó, jonnotor bútore honó añdá no tákibo, honó ator no tákibo, honó lebaiya hotá hoiya no tákibo. Jonnotor bútore honó hala manúic no táibo, jonnotor bútore honó endilla mazela manúic no táibo, jonnotor bútore honó biyaram nái, honó ocánti nái, honó ferecani nái, honó cúndor no lage de honó jinis Allah taala no rakíbo. Jonnotor bútore beggúnore 33 bosór óite loiyóre 40 bosóror bútore tatka zobuk zobuki banai dibo, alhamdulillah. Etollá Allar nobi ziboddoca bóle ekbar fáica goijjé. Allar nobir bútore emon gun, emon sifot asé, Allar nobir híne hayatot honódin misá hotá no hoó, subhánallah. Honódin fáica hotá zobanottún bair no goré. Allar nobi behaya no accíl, beci haya wala accíl, subhánallah. Ek din ek zagar modde, tao añárattú buzí de, yián misá hotá hoiyé fán lager, fáica goijjé fán lager, kintu fáica goijjé de no, misá hotá hoiyé de no. Burire ki hoiyé? Bura manúic hono no zaibo hoiyé? Jonnotot no zaibo hoiyé de, mal gorom ói giyé to, mare. Bura manúic jonnotot no zaibo, tui amol goriba de. Ói, jonnotot no zaibo, bura manúic beggín tatka zobuk, tatka beggín eçe ki hoó, ki no óibo, dhul dhuliya hono kiyá no zaibo. Allaye beggúnore 33 bosór óite loiyóre 40 bosóror bútore juwani, eck muhabbot wala, cúndor, ekzonottú ekzonore dekíle cúndor lage fán. Allaye fottíggua burare, fottíggua gurare, ziín gura táite moijjé, ziín bura ói moijjé, lengera manúic moijjé, atur manúic moijjé, añdá manúic moijjé, endilla ze honó torikar, endilla nafosóndo lage de endilla manúic moijjé, Allah jonnotor bútore honó lengera, honó atur, honó endilla biyaraimma no rakíbo, beggún 33 bosór, 40 bosóror bútore tatka zobuk tákibo, subhánallah. Abar zará bou halaitó rakó, añci dahá na. Eçe ki no táibo, ar hala no táibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, ó musolmanor maiyafua morotfua, jonnotor bútore zodi endilla tákibo hoódde óile, onor bibi zodi somosto hóre inor sordar óibo hoódde óile, e maiyafua ibáre onor nekattún haçiyóre kella hóre inor sordarni bananottún one mahrum gorí felo. E maiyafua onolloi bisorjon diye sára zibon. Hoto wokto háite faliyé no faliyé boi táikke, ó rori kessú hoibó buli. E maiyafuare one céc muhurto zaiyóre talakor maiddom diyóre biscinnota obolombon goró. Kiyamotor maçor din bina wajai, bina harone, bina zorurote hotái hotái talak di felaiyó. Fát fát one talakor mikká giyó goi. Ar uggwá maiyafuar loi somporko rakí, wallahi, e zatiyo somosto manúic ólore Allaye zalem hísabe diyá goribo kiyamotor maçor din. Hobanottú bongso de goijjó só, tuáñr bibir lestittu bongso de goijjó de goijjó, jonnotor bútore hure inor sordar bonito de, inottú bongso de goijjó de. Hóde huzur, hodún abiyata mori giyé de keén óibo? Itará na eçe faiyé, beggún faiyé. Kitabor bútore lekédde, hóde zibá maiyafua abiyata mori giyé, morotfua abiyata mori giyé. Allah bole, itarar cúndoijjo onuzai morotfuaner dhákottu aníbo, maiyafuaner dhákottu aníbo, abiyata gín. Allah beggúnore 33 bosór zobuk, tatka zobuk, zobuki banai di, zattú zibáre cúndor lager, eçe bole neká gorai dibo, subhánallah. Karon neká yián ekkán endilla ebadot, Hozorot Adom alaihissalatu wassalam óite loi aij foijjonto baki asé, moot foijjonto baki tákibo, jonnotor bútore foijjonto baki tákibo, subhánallah. Endilla neká yián onora dhum dham, dhum dham, dhum dham, middling harmoni diyóre, añí done sunnot palon gorí diya. Hoçiyar ebadot yián, cúdu eçiyar ebadot no, hoçiyar ebadot, jonnotor foijjonto ebadot. Yiánore añára eçe ki hoó de nas ganor maiddom diyóre emon najaiz torika di ebadot yiánore palon gorí, Allah beci muhabbot goribo bole kiyamotor maçor din tuáñre. Kéla deháibe fiçot dara hoddúr báñgi félaibe, fiçot dara báñgi félaibe. Tará biya cádir mazé erimma goijjó, Allar hañsé touba goriba. Toubar doroza ehóno kúla asé. Manúcor doroza bondo, Allar doroza kúla. Zetunot touba goró, Allah etunot touba kobul goribo, incáallah. Beggúne touba gori faijjó né, incáallah? Táile mere muhtaram dustó buzurgó, arekkán cútto mikká hotá. Arekkán cútto mikká hotá. Ehón to zamai bouwor dormiyanor mazé Allar Kuranor hotá onuzai, Rosulor hadis onuzai, duizonor mazkáne milamicá muhabbotor sáte zibon haçailam, talak no dilam. Uzur, kintu añár bibire talak no di añí táki no farir. Keéngori de hoit faro né? Hotái hotái añár maa edde bafore emon cobdo diyóre bebohar gore, mone hoó añár maa edde baba íbar goronir moto, nauzubillah. Haron kissúkkon age añárar fore driver aiccé de, driver e hoódde, "Uzur, añárar elakat uggúa maiyafua goto hailla zonaza foijjé." Keéngori zonaza foijjé de? Hoódde zamaiye ek komora ma mari félai de. Nauzubillahi min zalik. Kiyólla maijjé? Hoódde am loire hozi óiye de bóle, ó rorir mazkáne ki loi hozi óiye de? Am loi, am loi. Ó rorir mazkáne am gasór am loi hozi óiye de. Buijjó né ze? Eddurór mazé zamai aiyóre háraf laiggé, guccá laiggé. Íte hoódde talak talak dile tó abar honó moloi óile toloi óile honó ulda tulda fáromor kura tura loire honó abar zurai dibo né. Ki ehón talak diba, hoódde hodúne fáromor kura loi zurai dibo na. Fáromor kura 190 tiañ diyóre zurai dibo na de. Te sinta goijjé de no, ibáre firai ana no zaibo. Zibá añár mal loiyóre disturb goijjé, ibáre ek moto hótom, ek kumarar moto hono mari félai. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e hotágan buzaibólla saidde, maribólla hoóidde no, maijjé de yián bála goijjé de no. Manúcor zanor eto Allah taalar dorbaror mazé eto dami manúcor zan. Allah diya, Allaye banaiyé de, Allar nizor háte banaiyé de manúc eto dami. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Allah bóle hoó, tuáñttún mone hoóile cúndor no lagile Kaaba gór ziyán asé yiánore báñgo goi, yián manúcor háte banaiyé. Yián Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor ttu loiyóre toiyari, Hozrote Nuh alaihissalatu wassalamor plobonor harone, endilla faní ban uçonor harone, tufanor harone abar madum ói gilgoi. Abar ttu loiyóre ekebare e Kaaba gór ziyán asé yiánore 10 bar foijjonto nirman goijjé, subhanallah. Hóbor mainné bóle de, kitabot lekér de, tarikor kitabor mazé, hoódde Kaaba gór ziyán añára dekír hala gelaf dóijja, Kaabatus Corif, hoódde yián eke eke 10 bar báñgi 10 bar bena goijjé, yá last bar asé diriya. Ei Kaaba gór manúcor banaiya, nobi ólor banaiya, ó mere muhtaram dustó buzurgó, ei Kaaba gór zodi hono manúc zodi báñge de óile hono wazar harone añí zeddúr beta faiyum, tattún aró beci beta faiyum de, añár banaiya nofs zodi hono manúc zodi kotol goijjé de óile, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onore Allah taala eto dami hayat diye, eto somman diye, Allah taala añí edde one guná gorí de, gunar harone zominottún añçibar moto Allah zuggota loi felaiyóre, añí edde onore zominor mazé dui bák goríyore garai felai faitto, nauzubillah. Tarfore fozoror nomaz no fore de ibáre yó Allah taala sona futor filedor mazé boiyóre nasta hábabar, saá duanot zaiyóre saá hábaibar moto takot gorí der, mela cóbot zaiyóre hána háibar moto takot gorí der. Ó musolman, fozoror nomaz no fore de yiánor harone añí edde onor hána ziín asé ín galor bútore golaiyóre feçor mazé aibar age age thoçolir mazé, norolir mazé endilla bazai diyóre añí edde onor golat bazaiyóre mari faitto né náki no faitto? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, cámi onore talak no dibo, thík asé, one cámir etaat goríba, hédmot goríba, thík asé, cámi onor loi selentar tákiba, one cámir loi selentar tákiba, duizonor mazkáne muhabbotor sáte zibon háçaibo, onore talak diyóre jonnotor nazo niyamotottún onore boncito no goríbo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí fordanocin maa boináin ól, ze góror modde one bou boinno, onor maa zeéñtte góror mazé félai giyé goi, onor bafor zeéñtte félai giyé goi, córiyotor mosala onuzai, e onor góror mazé hór hóri táke de óile ín onor maa bafor bodolar mazé maa baf, subhanallah. Etolla kissú kissú góror mazé dehá za, dhoómma dehá za, dhoóbazi dehá za, endilla hálamma dhakedde dehá zar, hálabba dhakedde dehá zar. Hono hono góror mazé zamair maa edde babare bibi ziba górot ainné íbaye maa edde baba dhakiyóre somman gorér né náki no gorér? Ó musolman, ó fordanocin maa boináin ól, onor ze góror mazé ze din óite loiyóre aiccó, e din óite loiyóre e góror maiyafua morotfua, e góror maa edde baba zun asé, ínoré onottún moron foijjonto onor maa babar moto somman di za foribó. Tahóle na, onoré zamaiye 100 muhábbot goríbo. Duniyar zominor mazé endilla itihas fúinno né, maa baforé muhábbot gorédde tolla, zamair maa baforé muhábbot gorédde tolla. Zamaiye bouwore talak diyé, endilla honódin itihas fúinno né? Zamaiye bouwore talak diyé de bóle kiyólla hoó de, zamair maa edde babar loi somporko raikké de tolla. Zendilla ducmon óibo goi maa fua, tarforeyó zodi bibi zodi maa ór órir loi muhábbot dahá de óile, maiyafua íba sobsaite salak maiyafua, maiyafua íba jonnotor rasta deikké bóli e ór órir muhábbot gorér, gorí yíanor mazé zindigir loi talakor mosola no aibó, incáallah. Ehónor maiyafuain bekuf. Zamai zeéñtte mazé mazé górot gúm zaibar somot lare wa, eéñtte aste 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 maar hotá, mane órir hotá, óror hotá mukottú bair gorí. E zamai salak óile hotá bair gorí dile, añár bouwottu añár maalla de baballa hoddúr ador asé sai. Maiyafuaye mone goijjé de zeéñtte íbar fokkó fokkó tal diyé, mone gorér de ki añár zamaiye añár ór órir loiyóre añí muhábbot no dahám nan saá. Ar zamair báilot fori aste aste dehá zar de ki onor maáre en goré, onor bafe añáre en goré, kintu morotfua zendilla naformani ók na keno, ei morotfua ar maa bafor dormiyanor mazé zendilla hoziya zogora tákok na keno, one forozor uore for hámaha for tákiba. One mone goijjó ze sina zamair sinar sáte lagi giyói. 10 bosór, 15 bosór harone añár zamaiye añáre ekhlasor niyote zibon songi banai buli mone goijjó. Ó fordanocin maa boináin ól, one salak óiye de óile, buddiman maiyafua óiye de óile, onore zendilla zalok na zalok, morotfuar sáñte zibon háçaibolla mone hoó de óile, onor muk diyóre onor hór hórir honódin birodita hotá bair no goríba. Yíanor fol, folafol, one moitte moitte ek din ne ek din hámaha faiba, hámaha faiba. Moribar age ek din ne ek din hámaha faiba. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, abar kissú góror mazé dehá za, bibi etaat guzar, formanbordar, tarforeyó zamaiye bibire laçí suça diyóre fiça de, sijjadar gua diyóre fiça de, hotáye hotáye zobanottún háraf hotá bair goré. Bouwe zodi hédmot gorédde óile, bouwe zodi endilla zamair etaat gorédde óile, nomaz foredde óile, ruza rakedde óile, zamair corom zagar hefazot zodi gorédde óile, amanotor héyanot no gorédde óile, tarforeyó zodi zamair fokkottún zala fora dehá zadde óile, endilla morotfuaindóre kitab ola dui báke bák goijjé. Ek nombor morotfuain, zara zenar rasta kúille ar uggúa maiyafuar loi oboido rasta kúli félaiye. Dui nombor, ói morotfua ze morotfuar feçor bútore hárami geza goler, nauzubillah. Bouwe nomaz fore, tarfore zaiyóre bouwe Romzanor ruza raké. Bouwe zamair amanotor héyanot no goré, hefazot goré. Abar zamair hotá moto sole, hoón faigiyé. Bouwe nomaz fore, abar Romzanor ruza raké. Tin nomborot corom zagar hefazot goré. Sair nomborot zamair hotá yó mani sole. Tarforeyó zodi zamai zaladde óile, endilla zamai ho prokar? Ho kisim? Dui kisim. Hoito ar uggúa maiyafuar fáñdot foijjé najaiz torika loi, ar na hoite gaza hár, yaba hár, tablet hár. Ítar feçor bútore hárami jinis goler, nak diyóre, muk diyóre hárami jinis golar. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó maiyafua, Hozorot Bibi Asiyar moto sobor goríba. Bohú nobi ólor hátor mazé endilla najaiz torika loiyóre zibon háçai de maiyafua ól asé. Hozorot Lut alaihissalatu wassalamor hátor modde naforman maiyafua zibon háçaye, Feraunor hátor modde formanbordar maiyafua zibon háçaye. Ó maiyafua, one zodi duniyar zominor mazé camir formabordari goijjó, nomaz foijjó, ruza raikkó, samir amanotor héyanot no goró, sairgán amol zodi onor bútore faa giyé, tarfore zodi onor zamaiye onore zalat dóile, one sobor goriba, Allah taala onore Hozrote Bibi Asiyar moto morzodaban banai dibo, subhanallah. Ó morotfuain ól, one bibir hók adai goittó laiggó, mohorona adai goijjó, bibittú za za lager, endilla háiddo zatiyo jinisor hók adai goijjó, hóoror jinis adai goijjó. Somossá céc? Ji. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ji. Ji, ji. Somoy céc? Ji, ji, ji. Ar beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthí ól zará kobor bacinda boinné, beggúnor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, hás gorí aijjar mahfil kaim goijjé Allah, sáhebe dawot Allah, janab Muhammod Jamal sáheb Allah, bidecor modde, probacor modde asé Allah. Ai Allah, nizor baba duniyar zominottún entekal formaiye janab morhum Abdul Malik sáheb Allah. Ai Allah, ibar hóor Allah, duniyar zominottún entekal formai diyanot aijjar waz fora kaim goijjé Allah. Meherbani gorí, ai Allah, moidane hácoror modde zodi hono amolot dahá no za, aijjar waz forare usila banai diyo Allah. Hái Allah, zibone ekbar zará kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zoban diyóre uccaron goijjé Allah. Ai Allah, onor nobiye hoiyé dakhalal jannah. Ai Allah, ibáre one ekdin na ekdin gúrai aníyore jonnotor maze probec goráibo hoiyé de Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, hóor hóri Allah, zará duniyaittún mara giyé Allah, janab morhum Abdul Malik sáheb só beggúnor koborore behestor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, añára bout kiyé hát tulí, ma nai, baba nai. Hái Allah, sarimikká sailé cúndor cúndor cehera dahá za, babar ceherar sáte hono cehera mil há, hono cehera mil no há Allah. Ai Allah, beggúnor cehera sina sina lage, babar ceherar sáte hono cehera mil no há Allah. Ai Allah, zará baf háraiyé, ma háraiyé, Allah, tará fottí ekkán koborore behestor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, añára zará hát tullí añárar fuaindáre nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. Añárar fuaindáre Kuranor háfez, alem, mufti, muhaddes banai diyo Allah. Ai Allah, janab Moulana Rohmotullah sáheb Allah, cúndor ekkán madrasa diye Allah, Madrasatul Hera. Ai Allah, ei madrasare kobul ar monzur gorí loi Allah. Ai Allah, sáhebe dawot Allah, janab Muhammod Jamal sáheb ocustó, onor hañsé dua sai Allah. Ai Allah, taré cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, probacor zindigir modde cánti nazel gorí diyo Allah. Tarár bái boin ail zará duniyar modde ziyada asé, beggúnore hayate toiyiba nosib gorí diyo Allah. Tarár fuaindáre elomdar banai diyo Allah. Ai Allah, janab morhum Abdul Malik sáhebor sohodormini góror maze ziyada asé Allah, hayate toiyiba nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, ziyar waz forar usila loi tarár góror beggúnore nomazi banai diyo Allah. Ai Allah, añárar góror maze zedún maiyafua morotfuain asé Allah, beggúnore nomazi banai diyo Allah. Ai Allah, añárar zibone ekbar óileyo Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo Allah. Onor Kaba gór tawaf goródde dekíle mon no mane Allah. Hái Allah, e mozlum zatire hoódde onor Kaba góror rastare asan gorí diba Allah. Sára biccor musolman Kaba gór ziyarot goitto zar. E mozlum manúic ólore ar hotodin dehái dehái rakíba Allah. Allah, zibone ekbar óile onor Kaaba gór ziyarot nosib gorí diyo Allah. Ana zará ekbar dekí taráre bar bar onor Kaaba gór ziyarot goríbar toufik nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, sáhebe dawotor fuainore Allah din din unnoti torokki nosib gorí diyo Allah. Ibar bebsa banijjo inkamor sóñcore cúndorjo banai diyo Allah. Ar zedune hát tullí Allah, mastor ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkol, alem ulama ókkol, tobligi sáti ókkol, Allah beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Acefacé zoto mosjid modrasa asé, zoto kessú lage onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Hái Allah, e mahfil kaim goitté zai zedún alem ulama cómoi diyé, crom diyé Allah, beggúnor cómoire cromore kobul gorí lo Allah. Allah, mogoribor for óite loire zedún Kuran hadisor hotábattara hoó giyé Allah, ecáror for óite loire zedún Kuran hadisor hotábattara hoó giyé, añára beggúnore manuya banai diyo Allah. Añárar górore cántir gór banai diyo Allah. Hé Allah, añárar bibi aindor hosto donottú añárar hefazot formaiyo. Hé Allah, añárar kiyamotor moidanor maze zalem hísabe no tiya goraiyo Allah. Añárar bibi ólore zani funi hosto donottú añárar hefazot formaiyo Allah. Bibi ólore cámir hók adai goróya banai diyo Allah. Hé Allah, zen cámi istiri jonnotor bútore modur zindigi salait fare fán toufik nosib formaiyo Allah. Ai Allah, zeddúr foijjonto maikor awaz zar góror bútore maa ókkole tuille, morot ókkole tuille, beggúnor moksodore fura gorí do Allah. Hé Allah, añára moribar age age añárare imandar, kamel imandar banai loi zaiyo Allah. Hé Allah, Rabbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. Fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, hed mazi, said mazi, bolok mazi só, gerami manúic ókkol za kempore fahara der beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Aziyar waz sorare waz sorai di di, tará femili só beggúnolla, mosjid ziyán asé só, añára beggúnolla, zará mosjid ziyán asé beggúnolla, moidane hácoror maze najator usila banai diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.